Matthai dal 17nak. Cu hnu niruk ah Jesuh nih Piter le Jeim le a nau Johan kha tlang sangpi cungah anmah lawng tein aa kaipi hna. An hmaiah cun a mui kha aa thleng i a hmai cu ni bangin a ceu i a hnipuan cu ceu bantukin an raang. Cun a zultu pathum hna nih cun Jesuh cu Moses le Elijah he bia an i ruah kha an hmuh. Cucaah Piter nih cun Jesuh cu a hun thawh i, "Bawipa, hika um hi a nuam. Na duh ahcun thlam pathum in kan sakpiak hna lai. Nang caah pakhat, Moses caah pakhat, Elijah caah pakhat," tiah a ti. Cuti i bia a chim lio ahcun a ceumi minmei nih a run zelh hna i minmei chung cun aw nih, "Hi pa hi ka dawtmi ka fapa, ka lung a ka tong ngaingaimi a si. Amah bia kha ngai u," tiah a ti. A zultu pawl nih aw kha an theih tikah an thin a phang tuk i vawlei ah an bok. Jesuh cu a ra i a tongh hna i, "Tho u, nan thinphang hlah u," tiah a ti hna. Cucaah van lei kha an hun zoh i Jesuh lawnglawng kha an hmuh. Tlang cungin an ṭum pah ah khan, "Hi thil nan hmuhmi hi Mi Fapa hi thihnak in thawhter ka si ṭhan hlan ahcun ahohmanh chim hna hlah u," tiah a ti hna. Cun a zultu pawl nih Jesuh cu, "Zeicahdah phungbia cawnpiaktu saya pawl nih Elijah cu a rat hmasa awk a si, an ti?" tiah an hal. Jesuh nih cun, "Elijah cu a ra hmasa taktak i zeizong vialte kha timhtuah hram a thawk taktak. Sihmanhsehlaw hihi kan chimh hna: Elijah cu a ra ko cang, sihmanhsehlaw mi nih an hngal lo i an duhduh in an tuah. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Mi Fapa zong hi an ka serhsat ve lai," tiah a ti hna. Khi tikah a zultu pawl nih cun a kan chimhmi hi tipil petu Johan kong a si ti kha an hngalh. Mizapi sin kha an phak ṭhan tikah Jesuh sinah cun mipa pakhat a ra i a hmaiah a khuk aa bil i, "Bawipa, ka fapa hi ka zaangfahpiak tuah. Amah cu mitlu a si i a tluk tikah hin mei chung le ti chung zongah a tlu tawn. Na zultu pawl sinah ka ratpi nain an damter kho lo," tiah a ti. Jesuh nih cun a leh i, "Nannih cu a zum kho lomi le a palhmi nan si hrimhrim ko. Zei can dah nan sinah ka um awk a herh lai? Zei can dah kaan umpi hna a herh lai? Ngakchiapa cu ka sinah hin ratpi u," tiah a ti hna. Jesuh nih khuachia cu, "Chuak," a ti i a chuak i cu caan thawk te cun ngakchiapa cu a dam colh. Cun a zultu pawl kha Jesuh sinah cun anmah lawngin an ra i, "Zeicahdah khuachia kha kan ṭhawl khawh lo?" tiah an hal. Jesuh nih cun, "Nan zumhnak a zat lo caah a si. Hihi va philh hlah u: Anṭam ci tiate hmanh zumhnak nan ngeih ahcun hi tlang hi, 'I thawn,' ti u law aa thawn ko lai. Zei paohpaoh kha nan tuah khawh ko lai. Sihmanhsehlaw hi bantuk cu thlacamnak le rawl ulhnak lawng nih a ṭhawl khawh, zeidang nih cun a ṭhawl kho lo," tiah a ti. A zultu hna cu Galilee ah khan an i pumh dih ṭhan tikah Jesuh nih khan a thawh hna i, "Mi Fapa hi mi kut chungah tuan ah pek a si cang lai. Annih nih an thah lai, sihmanhsehlaw ni thum ni ah nunter a si ṭhan lai," tiah a ti hna. A zultu cu an ngaih a chia ngaingai. Jesuh le a zultu hna kha Kapernaum khua i an rat tikah biakinn ngunkhuai khawltu pawl nih khan Piter cu, "Nan sayapa nih biakinn ngunkhuai a pe bal maw?" tiah an hal. Piter nih cun, "A pek ko," tiah a leh hna. Piter cu inn chung i a vung luh ah khan Jesuh nih cun a rak hlehkanh i, "Simon, zeitindah na ruah? Aho nih dah vawleicung siangpahrang hna hi ramdang thil duh man le ngunkhuai an pek tawn hna? Cuka rammi hna nih cun maw, ramdang mi nih dah?" tiah a hal. Piter nih cun, "Ramdang mi nih ta," tiah a leh. Cun Jesuh nih, "A ṭha ko, cuti a si ahcun ramchung mi nih cun pek a herh lo. Sihmanhsehlaw hi mi hna hi an thinhunter ka duh lo. Cucaah rili ah va kal law sio va thlah. Na sio hmasa bikmi nga kha a kaa va keu law a kaa chungah cun kan pahnih ca i a za ding tangka na hmuh lai. Cun va kal law biakinn ngunkhuai cu va pe hna," tiah.